Vous m'avez invité à prononcer quelques mots avant cette conférence qui va vous être présentée par Ralph Shore, qui est professeur à l'université de Nice-Sophia Antipolis. Bien évidemment, je ne pourrai pas vous en dire autant sur tout ce que ce comté renferme d'histoire, de culture, d'identité. Mais je sais une chose, c'est que j'ai la bizarrerie, en ce qui me concerne, d'être sans doute le premier maire de Nice, depuis ce rattachement au comté de Nice, être un immigré. Je ne dis pas que tous les maires ont été niçois, puisque mon juste prédécesseur n'était pas niçois, mais je suis le premier fils d'immigré à être élu maire de Nice. Donc fils d'étrangers. Mon grand-père, ma grand-mère, mon père m'ont toujours dit ce que je passe mon temps à dire aux jeunes d'un certain nombre de quartiers de ma ville pour lesquels je me bats pour l'égalité des chances, ou quelles que soient leurs conditions sociales, leur origine culturelle ou leur confession. Je leur répète inlassablement ces mots que j'ai entendus toute mon enfance. Tu devras veiller à rendre au centuple ce que ce pays qui nous a accueillis nous a donné. Tous les avantages que Nice a reçus de la France, l'influence de l'école républicaine, l'entraînement aussi des générations, le constat que la grande patrie n'étouffe pas le particularisme, tous ces facteurs ont contribué à nourrir la loyauté des Niçois à l'égard de la France. À Nice, le localisme ne signifie pas séparatisme. Et donc, bien évidemment, cet anniversaire, pour nous, revêt quelque chose d'important au plan intellectuel, au plan moral, au plan passionnel. Je ne me risquerai pas à définir le concept d'identité. Il y faudrait, non pas une conférence, mais toute une série de conférences. Cependant, pour éclairer mon propos, je voudrais donner 2 ou 3 jalons. Le premier, je l'emprunte à Ernest Renan, qui, à la fin du siècle dernier, à la fin du 19e siècle, a souligné la volonté de vivre ensemble, d'où sa fameuse formule « l'existence d'une nation est un plébiscite de tous les jours ». Cette identité niçoise, vous le voyez, apparaît en partie duale. Elle associe la montagne et la mer, le long repli du haut pays et le cosmopolitisme précoce du littoral, la dureté de la vie dans le milieu montagnard du Nord et l'opulence de la Côte d'Azur, la dédition de 1388 et le rattachement de 1860, l'influence culturelle de l'Italie et l'influence culturelle de la France, le refus initial des changements et l'adaptation progressive à ceux-ci, le maintien du nissar comme langue affective et l'usage du français comme langue généraliste. Finalement, il n'y a qu'un seul domaine où cette dualité, où ce bipartisme ne se retrouve pas, c'est le domaine du peuplement qui a été constitué de strates successives. Donc on peut dire que l'identité niçoise est le produit d'une longue histoire et d'apports variés. Elle est construite et elle est synthétique. Les Niçois se montrent à la fois fiers de leur singularité, ils sont résolus à la préserver, ça c'est certain, mais en même temps ouverts, puisque tout au long de leur passé, ils l'ont enrichi par toutes sortes d'éléments nouveaux qui ont été accueillis. Il faut connaître cette ville pour comprendre qu'elle a ceci de magique, que tout vous étonne, tout vous inspire à la méditation, tout vous donne envie de toujours essayer de la mettre un peu plus en lumière. Ménie Carondelli, vous le connaissez, n'est-ce pas, l'auteur de Nice la Belle, a écrit ces 4 vers. « Le nom de mon pays est un frisson d'ivresse, un astre lumineux, une fleur nouvelle. C'est un chant d'amour que le ciel bleu caresse. C'est Nice la Belle. » Alors certains Niçois ont cherché des parentés. Les vieilles rues du Babazouk, du vieux Nice, semblent évoquer les petites villes italiennes. L'olivier fait penser à la Grèce, le palmier fait penser à l'Afrique du Nord. Mais il y a à Nice une synthèse unique. C'est merveilleux, c'est exceptionnel, c'est incomparable. Dominique Durandi, vous connaissez peut-être, cet élu local et écrivain niçois, disait dans la préface d'un de ses ouvrages, enfin l'avant-propos, « Mon pays », partout dans le monde, les gens disent « Mon pays, c'est le plus beau du monde ». La différence entre le monde et Nice, c'est qu'à Nice, c'est vrai.